Vamos a descubrir juntas el Shark Flex Fusion que está rompiendo en TikTok. El paquete 10 de 10 parece una revista y te dice exactamente cómo usarlo y diferentes maneras de usarlo. Consiste en esta secadora que se dobla y se desdobla y en la cual puedes poner las diferentes cabecillas que vienen incluidas, que son esa plancha secadora, o sea, te plancha y te seca el cabello al mismo tiempo. Este concentrador, el cepillo de fusión que se puede usar con el cabello seco o mojado, reduce el frizz por un 50% y también le agrega muchísimo volumen al cabello. Y dos barriles para rizar el cabello automáticamente que rizan a la izquierda y a la derecha. Es un set de muy alta calidad que está diseñado para que no maltrate el cabello. Ordénalo ahora para que aproveches el descuento.